Sixana siwutsala umnombo wethu, siqala phaa kuDlamini. Nangona ke eminye iminombo iyane inyuke iyofika kooHlanga noontu, kodwa siyane sithande uqala phaa kuDlamini kuba uDlamini kulapho ubuzwe bethu buqala khona. UZizi ke ukwazile ukumela esi sizwekazi sikaDlamini Mazizi. Ukwazile uZizi ukubana kwasemandulo isizwe samaZizi kwange-1200 siyavela kwimbali. Into ebonakalisayo uba isizwekazi samaZizi kudala sikhona. Kangangokubana ke ngoku na kuyafuneka ukubana ulutsha olufikayo silufundise yonke le mbali namasiko wethu. Siqineni Mazizi, simele obu buzizi bucace uba sisizwe apha eMzantsi Afrika. Amazizi manintsi njengoba ebekhe watsho uBhutsten uba amazizi manintsi, unyanisile. Akhona kwaZulu, uyawufumana eLisuthu, uyawufumana nakoSwaziland naseRhawutini, amazizi akhona apha eMpuma Koloni maninzi nalapha kakhulu. Mazizi, ukuqhaqhela nje lo mnombo lona uqala phaa ngexesha likaDlamini. UDlamini ke ukhona oyiqala, kodwa sisaqala kulo wesibini kuba kulapho simtsala kakuhle khona uZizi. Kulo Dlamini wesibini ke siyakwazi ubana sifumanise ubana sehlukane nezizwe zamaSwati, sehlukane nezizwe zamaTshangane ezithiwa ngamaTsonga. Sakwazi ke ngoku kwehla sizofikela kule mihlaba kuthiwa kwaZulu, sade sazofika apho kule mihlaba yaseMpuma Koloni. Abanye bangena baya kooLisuthu Mazizi. Kodwa ukugqogqa nje umnombo siyane siwucele phaa kuDlamini ukuya kuSongololo. KuSongololo ke kuphuma uMiya, kuMiya kuphume uNcwabe, kuNcwabe kuphume uGoqolo, kuGoqolo kuphuma uMdlangathi, kuMdlangathi kuphuma uNgubode. KuNgubode sithetha kakhulu ke ngoNgubode kuba uNgubode kulapho izindlu ezininzi zithe zavela kuye. Izindlu ezi zooJama, ooLanga, ooLamyeni, ooNdlovu, ooTenya zitsalwa kakhulu phaa kuNgubode. Kulapho kunye newele elinguTolo livele khona elo xesha likaNgubode. Kwavela uTolo owayeliwele noZizi noOwami. UTolo ke waziwa ngoba wayemdala kodwa ubukhosi baziswa apha kuZizi besasizwekazi. UZizi ke ubuhambisile ubukhosi, baqhuba baqhuba kwaze kwazofika nexesha loodweba nezinye iinkosi. Zikhona iinkosi zolanga ezayelisuthu, siyazi uba kukhona abephuthi. Abephuthi ke ngabantakwethu aba bebehamba belapha, ngabantakwethu, sisizwe eso esi samaZizi ebesipha eBasuthu. Ngexesha ke kufika abelungu, abelungu basebenzise amagama wabo oba Mfecane xa besithi Mafengu, phaa xa bebiza amaZizi lawo bathi Mantantisi. Ngela xesha le-early 1800s ibikwa sithi abo qha sibizwa ngendlela ngendlela, kodwa ke siyazazi thina uba singamaZizi. Elinye igama kuthiwa singamatiti. Unkosi uBhikishe wabiza uba amatsitsi, ayazibiza phaa ngesiSuthu, kodwa sithi sisonke inzala kaDlamini leyo Mazizi. Kubekho amaKhuze, kubekho amaSwati, ngooDlamini bonke abo Mazizi. Mazizi, sisisizwe apha eMpuma Koloni njengoba silapha eFingoland. Apha iNgqamakhwe lena bebese bayibiza oomama uNgcelitshane, bayibizile iBlayi-Suthu, kodwa sinayo iGcuwa, iButterworth, sibe nayo iTsomo. Ziziphaluka ezi apho amazizi amaninzi afumaneka kuzo apha kwezi ndawo sihlala kuzo Mazizi. Sibe nawo amazizi ke langapha koWillowvale, sibe nawo amazizi angapha kweNciba, uMqwashweni, kulapho amazizi amanye asheka khona apho Mazizi. Sibaninzi kakhulu apha eMpuma Koloni Mazizi, kangangokubana kule buyambo lena siyazazi ubana singamaMfengu, kodwa kuthelela ngobuyambo apha igama elithi Abambo. Khona incwadi apho uElif lo wayesasihamba naye owayibhalayo ngo-1912 ethi History of the Abambo, ukubonakalisa uba mandulo elaa gama laBambo yayilelinye legama lethu esasiyinxalenye yayo. SingamaZizi, sikhokhele esaa sizwe Mazizi. Sibuyisa ubuzizi ngoku kwiinkalo ngeenkalo, sibuyisa ngokobuzwe, ngokobuhlanga nendlela esasithetha ngayo. Sasinolwimi lwethu Mazizi, singathethi isiXhosa. Unyanisile uNkosi yakuthi sadibana nezinye iintlanga zamaXhosa, saphela sithetha iilwimi zazo, kodwa sisisizwe esinolwimi lwethu. Ekuhambeni kwexesha sakwazi ubuyisa imbali esithetha ngayo Mazizi. Nezinxibo zethu ziyaziwa apha, ziyaziwa kwiimbali zethu, sizazibuyisa Mazizi.